Tambunan, 12 September 2020, Gapari Garden dimulakan dengan ucapan alu-aluan dari Ketua Bahagian Patrick Paunil dan disusuli ucapan Datuk Dr. Jeffrey G. Kitingan, Presiden Parti Solidariti Tanah Airku Star Sabah. Seterusnya melaksanakan pelancaran jentera PRN 39 Tambunan. Acara disusuli dengan ucapan Justin Alip, mantan calon warisan serta penyerahan borang keahlian Parti Star Sabah kepada Presiden Datuk Dr. Jeffrey. Ucapan Saudin Pangeran Ahmad, mantan AMT PBS, telah menyemarakkan lagi semangat solidariti. Majlis diakhiri dengan slogan dan lagu Parti Star Sabah. Tunjukkan semangat dengan bendera yang Anda pegang bermaksud. Dijemput dokter-dokter untuk di atas pentas bersama dengan penyokong dan juga pencadang dan juga ketua bahagian merangkap wakil calon N39 Tambunan. Terima kasih Tuan Pengacara Majlis Saudara Darren Siong yang juga selaku pengarah strategik dan juga bahagian media yang juga bahagian bilik operasi PRN N39 Tambunan pada tahun ini. Yang saya hormati, lagi dicintai, lagi disayangi, yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey Kitingan, calon staf Perikatan Nasional N39 Tambunan. Yang saya hormati pencadang kepada calon kita Gundahin Alexis Diop. Yang saya hormati penyokong kepada calon kita Saudara Agustin Kumpasan. Pemimpin-pemimpin ataupun peneraju organisasi Jentera Pilihan Raya N39 yang telah kita bentuk
Dan minggu yang lalu dari peringkat pusat, yaitu peringkat bahagian sehinggalah ke akar umbi, yaitu di perhubungan di setiap kampung di bahagian Tambunan. Dan terima kasih tuan-tuan dan puan-puan, semada yang berasal dari Tambunan sendiri maupun yang dari luar daerah yang turut meluangkan masa semata-mata untuk menghormati hari ini 12 hari bulan 9 2020 atas satu urusan yang sangat bersejarah bagi negeri kita, yaitu hari penamaan calon bagi PRN 2020 ini. Apapun kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sangat-sangat berarti, membawa satu arti 1000 kali 1000 kali 1000. Itu yang kita mau. Jadi pada pagi ini selaku wakil calon, saya Patrick Paunil dan juga Ketua Bagian Staf Sabah Tambunan akan memastikan supaya tanggung jawab kami sebagai di bawah pengarah pilihan raya itu tidak lain tidak bukan yang berhormat sendiri sebagai pengarah pilihan raya N39, dan saya sebagai timbalan pengarah dalam memastikan setiap tugas dan tanggung jawab yang telah diamanahkan kepada kita, khususnya yang telah dibentuk hari kemarin, kita tunaikan, laksanakan tanggung jawab kita, karena kita sudah tahu saingan kita ada, saingan calon-calon Tambunan ada, tetapi berapa peratuskah itu menggugatkan kedudukan calon kita, itu kita pulangkan kepada pengundi kita. Kita yakin dan pasti calon kita tetap berada di atas daripada 5 calon yang lain. Itu yang kita mau. Jangan bermimpi, jangan terpikir dia nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Dia tetap nomor 1 di atas. Yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey G. Kenapa? Patut dan perlu dan wajib di nomor 1, karena kita sudah tahu penyokong kita di Tambunan ini, pengundi lebih kurang 16.000 lebih. Kita sudah nilai peratusan penyokong dan akan mengundi calon kita melalui Patisa dalam komponen Perikatan Nasional sudah tetap di tahap yang majoriti. Jangan pikir majoriti berarti yang paling banyak di antara 6 calon ini adalah calon kita yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey G. Kita kena pastikan ini bukan main-main. Banyak orang cakap kali inilah, tapi dia tak balik, kita ini kali. Dia orang cakap kali sengaja dia macam memperolok-olokkan kita punya slogan ini kali lah. Kita tetap dengan ini kalilah, yang 2018 pun sudah jadi ini kalilah, yang berhormat kita menang pilihan raya 2018, dan ini tahun 2020 pasti akan lebih lagi kemenangannya. Jangan alang-alang, jangan gentar kepada 5 calon yang lain. Kita sudah kenal diorang sebagai wakil calon orang Tambunan. Di hari Tambunan sampai ini sudah 60 lebih tahun umur, kita sudah kenal siapa itu calon nomor 2, nomor 3 sampai ke 6. Ada yang baru hari ini timbul pati sudah jadi calon. Yang tiada wujud-wujud pati tidak baik kita sebut, tapi kita tahu yang tiada pati Tambunan adalah calon dia pada pagi ini. Dan ada yang ada pati sedih yang sudah begini cerita akan bekerja sama, dia langgar lagi kerjasama yang telah diwujudkan oleh pemimpin atasan. Calon-calon macam ini kita kena nilai, bukan memilih objektif tik E, K, B, K, C, K, D, tik melalui undian Perikatan Nasional, tidak lagi lain dari itu. Itu yang kita mau. Jadi untuk makluman YB Datuk calon staf Perikatan Nasional, kita sudah tubuh 16 buah
markas utama mengikut 16 UDM sudah tumbuh kemarin semua hadir dan campur 48 submarkas. Menjumlahkan markas kita di Tambunan pada kali ini ialah 64 markas, tetapi ada pentadbiran dalaman yang membolehkan sub-sub markas itu dibahagi dua lagi dengan tidak menambah tenaga atau petugas mengikut jarak jauh ke sebuah kampung, dan sudah kita atur semua ini. Dan petang ini semua akan berada di markas masing-masing. Soal peruntukan sudah diatur semua. Kita punya pengarah bagian strategik, Saudara Terence Yong, akan memberi penjelasan di akhir perjumpaan ini supaya ketua-ketua submarkas, ketua-ketua markas utama dapat menerima penjelasan terkini. Tidak payahlah kami cakap. Di sini kita akan memberi peluang kepada calon kita untuk bercakap berpanjang saja. Inilah titik permulaan kampanye. Sebagai peresmian kampanye Jentera Pelihara, kita telah memohon kepada pihak polis. Ada pamit ini, jangan susah, ada SB di sini. Dia tidak pakai perikatan nasional lah, dia pakai baju biasa. Ada dia di sana. Apa yang kita luahkan, apa yang kita ucapkan dalam majelis, ada kita punya pihak keselamatan bersedia di sini untuk mengawal ataupun menilai apakah intisari pengisian dalam majelis ini. Dengan itu, sebagai wakil calon, sekali lagi, marilah kita berdiri kuat, teguh, gigih, dan memastikan undi kita akan memihak kepada calon kita yang berhormat, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan. Terima kasih. Calon kita akan teriakkan slogan kita dalam akhir ucapannya. Sekian dan terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Ketua Bahagian merangkap wakil calon dengan ucapan yang berapi-api dan penuh semangat. Terima kasih dan salam solidariti kepada semua yang hadir. Salam perjuangan dan selamat tengah hari. Oke, sebentar tadi kita telah diberikan persediaan untuk pencalonan, dan di dalam proses itu terdapat 6 calon, bukan 5, 6. Punya ramai. Ada di antara mereka, bila ditanya siapa presiden parti, dia pun tidak tahu. Enggak apa, ramai itu saja. Dan ada juga rekan kita di dalam kerajaan perikatan yang telah kita bincang untuk persetuju daripada 24 kawasan untuk 2 parti ini, BBS dan STAR. Ya, kita telah diberi 24 kursi sebenarnya, tetapi daripada 24 itu, selamat datang kepada sahabat kita dulu, Saudara Justin Malik. Daripada 24 kursi itu, sepatutnya kita bagilah 12. Tetapi diorang monopoli juga dapat 15, kita dapat 8 saja. Tapi saya kecewa, sudah pun dia dapat 15,
dan sudah berjanji tidak akan kacau kawasan-kawasan yang 8 yang kita dapat itu. Diorang langgar juga termasuk Tambunan. Inilah satu tanda-tanda yang Merpati ini tidak menghormati rakan kongsi, walaupun di dalam sama kerajaan tidak menghormati perjanjian dan persetujuan. Saya tidak perlu sebut, tetapi bila saya melihat ada pula dia dicalonkan. Jadi saudara-saudara sekalian, biarlah mereka langgar. Tetapi untuk kita rakyat di Tambunan ini, kita perlu bersatu hati, bersolidariti. Kita langgar semua parti undis Patista, saudara-saudara. Dan saya amat berterima kasih karena bukan sahaja sahabat-sahabat kita daripada PBS telah buat keputusan untuk membantu kita, tetapi juga sahabat kita yang bertanding lawan kita dulu daripada Warsian pun bersama-sama membantu kita. Ini dia saudara Saudin daripada PBS berdiri. Kawasan yang kita kalah oleh mereka dulu, pastikan hari ini dia kasih mana kita. Dan saudara kita yang lawan sama-sama kita dulu, tetapi sudah jadi kawan kita hari ini, saudara Justin Alip. Dengan ini saja pun saya yakin kita akan sapu Tambunan untuk Dewan Undangan kita. Kita perlu faham, kerajaan pusat pada kali ini adalah kerajaan Perikatan Nasional, dan kerajaan Perikatan Nasional ini ditubuhkan oleh kita yang menunggu kerajaan ini. Perikatan Nasional juga diwujudkan oleh kita tidak ikut, kita wujudkan, kita daftar ini. Perikatan Nasional adalah satu kesatuan di seluruh Malaysia untuk memerintah di peringkat pusat, saudara-saudara sekalian. Bukan macam dulu kita ikut-ikut saja, betul kan? Bukan macam dulu kita dikuasai dan dikontrol. Tidak, ini kita punya. Perikatan Nasional adalah kita punya. Dan saya merupakan seorang daripada timbalan pengurusi Perikatan Nasional. Yang dipengurusikan oleh Perdana Menteri sendiri. Dan Perdana Menteri yang mempengurusikan Perikatan Nasional ini adalah Perdana Menteri yang tidak mempunyai masalah dengan siapa, karena dia sayang Sabah, dia sayang semua rakyat Malaysia. Kerjaan yang ada sekarang, tapi sudah bubarlah. Warisan adalah penyokong kuat Tun Mahathir yang merusakkan Sabah, yang mau jadi Perdana Menteri sekali lagi, walaupun dia sudah lebih daripada 22 tahun sebagai Perdana Menteri keempat, Perdana Menteri ketujuh,
Perdana Menteri interim, mau lagi jadi Perdana Menteri ke-8. Tapi dia sudah letakkan jawatan. Dia letak, dia mau ambil balik. Aduh, itu figura negara. Inilah yang mencadangkan bila dia tidak dapat sendiri untuk menjadi PM ke-8, dia mau cadangkan CM Sabah. Tetapi dialah yang datang untuk menggilir-gilirkan kita. Dialah yang bawa UMNO di Sabah. Dan dialah juga Bapak Project IC. Jadi kalaulah kita sokong lagi, undi lagi kerajaan yang dia sokong, dia angkat ini, sama juga kita menjemput dia sebagai Perdana Menteri yang ke-9. Jadi awas-awas itu. Berarti kita mesti tolak. Semua lah itu. Yang perlu kita faham juga, di dalam pertandingan ini tidak apalah demokrasikan, siapapun boleh tanding. Tetapi kalau kawan pergi lawan, sakitlah hati kita. Kia kumaus kaos itu perimanan. Tapi kalau dulu saya lawan PBS dapat saya pembangkang dia kerajaan dia, bukankah? Tapi ini kali kita sama-sama dalam kerjaan mah, rekan kongsi, pegang jawatan lagi, janji lagi kerjasama, tapi langgar juga. Jadi ini berarti tidak jujur. Jadi saudara-saudara sekalian, kita mesti paham juga perjuangan kita kali ini adalah untuk menolak kerajaan Mesra PTI. Boleh nggak? Kita mesti paham juga, bagi tahu orang-orang kita di bawah sana, di markas-markas pengundi kita. Kalau kita kembalikan kerajaan ini, pembangunan dan ekonomi akan terus terjajas. Sebab apa? Sebab sebelum kerajaan warisan ambil alih kerajaan melalui rampasan lompatan OPCO, dia bertanding juga itu. Wakil warisan adalah OPCO di sini. OPCO yang lompat tumpangkan kerajaan, dan selama dia mengambil alih kerajaan, ekonomi kita meredup. 2017 ekonomi kita tumbuh 8,2%. Bayangkan itu, 8,2% ekonomi kita tumbuh 2017. 2018 dia ambil alih kerajaan melalui itulah yang saya sebutkan tadi. Ekonomi kita jatuh daripada 8,2% jatuh kepada 1,5%. 1% lebih pak. Dia terjun, bukan lagi begini, dia begini. Terjun betul-betul. Belum ada coronavirus 2018, ya. Coronavirus COVID-19 hanya tahun ini 2020. Daripada 2018, 2019 turun lagi ekonomi kita. Tidak, bukan tumbuh, dia merosot. Tidak sampai 1%, 0,5% saja. Berarti tiada pembangunan, tiada pertumbuhan ekonomi, pekerjaan pun tidak ada.
Saya tidak mau sebut tahun ini sebab tahun ini semua kena, ya. Tapi tahun sebelum COVID-19, apalagi kalau kita undi dia balik, kasih balik, ini kerajaan yang tidak dapat tidak pandai mengurus ekonomi kita, pembangunan kita. Kalau kita kasih balik, saudara dan saudari sekalian, bukan kita tidak tahu sejarah mereka. Bila mana dia bilang Sabah kita punya, di orang yang kita punya itu yang sana di seberang. Bukan berarti yang kita punya yang kita ini orang asal, ya, daripada tawi-tawi. Bukan kamu tidak tahu, yang teriak-teriak itu Sabah kita punya. Rumah terbakar, hilang konon dokumen, tapi TV tidak hilang, katil tidak hilang, bantal tidak hilang, dokumen hilang. Pandai. Bukan kereta kebajikan yang datang, kereta jabatan pendaftaran pula datang. Kamu tidak heran? Tidak lama minta tanda. Kamu pun bukan tidak tahu. Ketua Menteri dia punya proyek yang terbesar, dia mau cari pulau untuk mereka. Bayangkan itu. Dia mau piara, menternak pendatang tanpa izin. Di mana keselamatan kita nanti? Nah, inilah rancangan ini, bayangan-bayangan dia ini. Kalau kita kasih balik dia, walaupun dia gunakan OPCO, kita tahu dia juga itu. OPCO juga yang kasih jatuh kerjaan dulu melalui limpatan, dan kali ini kita kasih KIO ini OPCO. KIO ini warisan. Boleh nggak? Jangan bilang boleh, tapi kita tidak buat kerja. Kita mesti buat. Kita mesti laksanakan tugas kita, dan mesti kita gerakan jentera kita. Bendera kita mesti seiring dengan bendera perikatan. Bendera kita memperkenalkan kita siapa. Bendera perikatan memperkenalkan siapa pasukan apa kita guna. Kita adalah berpasukan. Untuk lawan pasukan warisan, kita kena ada pasukan. Pasukan kita adalah Perikatan Nasional, ya. Dan kita adalah star, dan kita berhak, kita boleh guna bendera kita di setiap markas kita, ya. Jangan lupa itu. Itulah saya heran kenapa bendera Perikatan tapi tidak ada bendera, tidak cukup bendera star. Kita mesti banggakan kita adalah sebahagian daripada perikatan kita di peringkat nasional. Berarti saudara-saudara sekalian, kita mesti paham, kita di dalam Malaysia ada 3 peringkat kerajaan: peringkat pusat, peringkat negeri, dan peringkat tempatan. Peringkat negeri dan tempatan inilah kita adalah dalam pilihan raya memilih pemimpin membentuk kerajaan negeri. Kalau kerajaan negeri tidak sehaluan dengan kerajaan pusat, kita akan rugi dari segi pembangunan, dan juga kita tidak akan dapat melaksanakan hasrat kita untuk merealisasikan hak-hak kita dalam perlembagaan dan perjanjian Malaysia. Betul atau tidak? Yang sudah-sudah. Oke, tepuk tangan dia. Beri tepuk tangan dia.
Oke, kita juga perlu paham kerajaan yang ada sekarang di peringkat pusat lain daripada kerajaan yang sudah-sudah. Kerajaan yang sudah-sudah Perisian Nasional itu sudah bye-bye gaman. Kerajaan selepas itu adalah kerajaan PH. Kerajaan PH yang dipimpin oleh Perdana Menteri Mahathir tidak hormat manifesto, walaupun dia janji banyak, tapi dia bilang manifesto bukan Bible. Jadi tidak dihormati, tidak dilaksanakan. Kerajaan yang ada sekarang adalah kerajaan Perikatan Nasional. Walaupun dia lahir daripada masalah kerajaan yang jatuh, yang dijatuhkan oleh Perdana Menteri dia sendiri, sebab dia letak jawatan mah. Bila itu kerajaan jatuh, timbul kerajaan baru, Perikatan Nasional. Perikatan Nasional tidak buat janji, dia tiada manifesto. Tetapi inilah kerajaan satu-satunya yang mendengar kita. Mendengar kita dari siapa? Walaupun saya sekurang, saya sama Dr. Max lah, tapi dia dengar. Kalau dulu dalam tubuh ini jawatan kuasa kabinet ME 63. Buat apalah itu jawatan kuasa? Balik-balik jawatan kuasa, balik-balik mau runding. Sampai pilihan raya akan datang, runding lagi balik. Tiada kesepayan. Macam itu, naik bus, berdiri, tiada kedudukan, dibilang. Apalagi itu? Dan tiada kenaikan, tiada kedudukan, dan sampai dari kenaikan sampai keturunan, tiada kedudukan. Begitulah itu. Dan ada kabinet, tapi dipengursikan Perdana Menteri sendiri, tetapi tiada kesudahan. Apa yang dia buat, dia tunggu ini jawatan kuasa, dia bagi yang tidak perlu cakap, kecil-kecil saja. Yang utama di dalam perlembagaan, utama dalam perjanjian Malaysia, dia tidak sentuh. Apa yang utama di dalam perjanjian Malaysia? Pertama adalah kedudukan. Ya, kedudukan di dalam Malaysia. Kita tidak mau dijajah. Kita mau Sabah Sarawak dihormati sebagai rakan kongsi sama taraf dengan Malaya, betul atau tidak? Kita tidak mau dikuasai oleh mereka, dan kita dikuasai oleh mereka sepanjang masa. Selama ini disebabkan kita tidak berani buka mulut untuk memberitahu mereka, kami tidak senang hati, kami mau ini. Ya, bila saya masuk di parlemen, saya cakap semua depan Dr. Mahathir. Daripada itu, MP kita dari Sabah dan Sarawak barulah mulai bangun, barulah berani cakap, barulah menjadi macam saya. Dan saya kagum, saya hormati, lebih banyak Dr. Jeffrey, lebih baik untuk kita di Malaysia. Tetapi dia tidak akan kemana-mana sekiranya kita tidak ubah struktur penglibatan kita di peringkat pusat. Dan di dalam kerajaan yang baru ini kita sudah ubah.
Kerajaan Perikatan Nasional bersetuju menubuhkan satu kementerian hal ehwal Sabah dan Sarawak. Untuk apa? Untuk melaksanakan hak-hak kita di dalam perlembagaan. Apalagi mau runding, apalagi mau jawatan kuasa itu, laksanakanlah. Betul kan tidak? Jadi inilah tanggung jawab dan tugas kementerian baru ini, hal ehwal Sabah dan Sarawak, untuk menjadwalkan pelaksanaan, mengoperasikan hak-hak kita di dalam perlembagaan dan perjanjian Malaysia. Dia tertulis begitu lama, sudah hampir 60 tahun, tapi dalam perlembagaan dia banyak kita punya hak, tapi hanya bertulis, ya, hitam putih ada, angkat sumpah mempertahankan perlembagaan pun ada, tetapi tidak dilaksanakan, tidak dihormati apa yang dalam perlembagaan. Jadi untuk kita pastikan hak kita dalam perlembagaan itu dilaksanakan, kita perlu satu kementerian yang betul-betul jaga hak-hak Sabah dan Sarawak. Dan ini sudah kita wujudkan di dalam Kerajaan Perikatan Nasional, saudara dan saudara sekalian. Itu sebab saya bilang pertama kalinya saya percaya bahwa kepimpinan Kuala Lumpur akan menghormati hak kita. Dan ini juga disebabkan kita tidak takut untuk menegur, tidak takut untuk bersuara. Dan kamu dengar juga apa yang saya cakap baru-baru ini di SICC, betul? Jadi saudara-saudara sekalian, kalau ada mereka yang cakap ini, cakap itu untuk mengelirukan kita di dalam pilihan raya ini, pastikan kita berilmu yang cukup untuk menangkis semua ini dan juga menyerang mereka yang mereka ini sebenarnya tidak mempunyai kapasiti, keberanian dan kebolehan untuk menuntut hak kita di dalam Malaysia, saudara-saudara sekalian. Jadi di dalam 6 calon ini, di dalam 6 calon, saya mulai daripada calon nomor 1. Calon nomor 1 sepatutnya tidak ada di sana, calon PBS, Silverius Bruno. Dia adalah kaki tangan saya dulu di Yayasan Sabah. Saya tolong dia dapat kerja. Sekarang dia lawan bos. Tidak apa soal politik. Tidak apa. Tapi saya harap kamu ingat, sia-sia saja mengundi dia, sebab dia akan mengurangkan undi kemenangan kita. Kalau kita undi itu akan kuranglah pengundi kita. Ya, jadi bagi tahu pengundi kita di luar sana, sia-sia, jangan buang masa. Bilang untuk kita juga ini. Boleh? Calon nomor 2, kawan kita juga dulu. Di sini juga dulu. Dulu PCS, tapi dia masuk kita, dia ketinggal PCS. Betul kan tuh? Sekarang dia masuk balik PCS sebab dia kena calon sudah. Kamu tahulah, PCS itu saya yang punya parti dulu. Orang curi, orang hijack, indah apa, bagai saja, kasih senang hati dia orang. Tapi ini lawan saya balik, ya, sakit hati juga saya. Apa boleh buat? Biarlah dia bertanding, tapi jangan sayangkan undi, sebab dia akan mengurangkan kekuatan kita. Boleh? Calon nomor 3 daripada OPCO,
saudara saya juga, Dr. Lawrence Nayan Ambu, wakil OPKO, wakil warisan. Hah? OPKO, ya. Dia bertanding, dia berhak sebab dia mempertahankan kerajaan. Tapi kita tidak mau ini kerajaan lagi kan? Jadi buat apa kita buang undi untuk kasih berdiri lagi nih ini kerajaan yang kita sudah tidak mau. Ekonomi tidak tumbuh, pembangunan tidak ada. Mesra PTI, kita mau menjualkan hak kita, kenegerian kita kepada sana seberang. Maukah? Jadi jangan sayangkan itu undi. Yang keempat, takut juga saya main tarik-tarik undi tadi. Tinggal 2 lagi itu mundur. Tinggal 4 sama 6. Bilang mati lah ini kalau saya dapat soal 4. Tapi kami tanya dia, sebab ini dia punya bunyi macam PBRS tapi bukan PBRS, GRS, Giras, GRS, gagasan, ya. Tapi bunyi dia macam itulah. Saya tanya, dia tanya siapa presiden, dia bilang tidak tahu. Kenapa? Biar dia tanding, dia berhak untuk tanding. Tapi jangan buang masa dan jangan buang kita punya undi di sana. Kita kumpul itu undi untuk kemenangan yang besar bagi Patista, saudara-saudara. Yang kelima, kawan juga bebas, dia tidak pati, anak kampung. Kita hormati dia sebagai calon bebas, tapi kalau dia menang pun dia pergi mana? Pergi bab kampung lah, ya. Jadi kalau kita kasih menang dia pun dia tidak akan boleh tumbuhkan kerajaan. Oke, jadi jangan buang masa, jangan buang undi sana. Boleh nggak? Yang keenam, mai laki nomor 6, Patista, Perikatan Nasional. Jadi bila kamu lihat itu sinarai, kita tengok dari bawah dulu. Selalu kita tengok dari atas, tengok dari bawah. Janganlah cukup celana kial. Kita tengok dari bawah. Kita lah itu dari bawah. Syokma di bawah. Banyak kau boleh nampak. Ada yang saya mau cakap ini, ada orang cakap, dia orang mengijik kita. Dia bilang, buat apalah kau tanding 5 kursi bagus pergi tidur, dia bilang. Buat apa kau tanding 73 kursi kau menang 2, kau beli itu pekerjaan nih. Biarlah dia menang 5, macam kalau saya tanding 5. Dia tanding 5, dia tanding 73, tapi dia menang 5. Boleh itu pekerjaan kan? Kalau saya tanding 5 pun, tapi kumpulan saya menang 40, saya boleh itu pekerjaan. Betul kata Pak? Sebab saya dalam satu kumpulan, satu tim. Kalau main sendirian-sendirian,
Babi kau jauh-jauh. Habis dia tidak mau orang ramai itu. Dia mau main sendiri-sendiri. Kau jangan pikir yang lain-lain, Kil. Jadi inilah kekuatan dia. Kita tidak dapat tanding banyak, tapi kita dapat tanding 8. Kau lihat itu 8. Walaupun 8, tetapi kekuatan dia infinity. 8 macam itu infinity punya simbol. Kekuatan dia infinity. Jangan lupa kita bermula dari kusum. Sudah itu dapat 1. Sudah itu dapat 3. Sekarang kita kasih banyak, kasih 8. Dan 8 akan tumbuh lebih banyak lagi, saudara. Bukan angka yang penting, tetapi kekuatan itu angka. Betul? Kalau apa guna kita ada 20, tapi semua pun mati ayam mati. Nah, guna juga kan? Tapi kalau kita ada 1, 2, kadang apa? Lantang bersuara, berani menuntut. Itu lebih kuat daripada yang 20. Apalagi kalau kita menang 8-8, saudara-saudara sekalian. Pastikan kita menang. Boleh? Saya masih MP. Saya masih YB, saya masih kerajaan. Walaupun baru 3 bulan saya memegang jawatan, tapi saya sudah mulai merancang dan menyampaikan pembangunan gang kecil. Dan percayalah, tidak lama lagi saya akan pastikan kita melaksanakan proyek-proyek yang mempunyai impact yang tinggi, yang belum pernah kita rasa di Tembunan. Saya tidak mau cakap banyak, sudah. Saya mau kita turun padang di sana dan pastikan kita menang. Dan kita mempunyai undi yang terbanyak di seluruh Sabah, saudara sekalian. Kita ada kurang lebih 16.000 pengundi di Tembunan. Dan kalau 80% turun padang, mungkin 14.000, pastikan tidak kurang daripada 70% adalah pengundi Perikatan Nasional. Oke, saya tidak ingin berucap panjang lagi. Nanti kamu lapar, saya pun lapar. Nanti kamu marah pula. Ayah, banyak cakap. Mari kita turun padang dari nama. Jadi saya akan berhenti di sini. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pencadang, penyokong, wakil calon kita. Beri tepukan kepada mereka. Pemimpin-pemimpin yang turut bersama kita walaupun dari jauh. Saudara Faris Nur daripada Tanjung Papat Sanakan. Saudara Muhammad Lin daripada Kota Belum. Dia kecewa calon kita sana tidak dapat. Tapi dia tolong di sini. Percayalah, satu hari kita akan tanding di sana. Kita ini jangan kalang kabut. Ya, step by step. Baru kita kuat. Kalau kita terus sana lompat, di sini kosong.
Tiba-tiba kita jatuh sakit, tidak boleh bangun sudah. Tapi kalau kita naik, kita ada asas dan kekuatan. Begitulah juga Patista, ya, pati kita di sini, Tambunan dan di seluruh Sabah. Nah, saya juga ingin mengucapkan sekali lagi terima kasih daripada sokongan daripada PBS. Banyak penyokong PBS sokong kita. Saya tidak mau sebut yang lain-lain keluar sana, nanti ada orang marah. Tapi Tuan Saudin ada di sini. Dia tim kita kuat. Dan pemimpin kita dulu kuat sekali, tetapi sekarang masih kuat lagi. Itu sebab dia kasih kekuatan itu untuk kuatkan lagi kita, Saudara Justin Alim. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua pemimpin di depan, di tengah-tengah dan di belakang, kiri kanan. Saya ucapkan terima kasih kepada petugas-petugas kita, dan saya mohon maaf atas kekurangan kita. Ya, kita jalankan tugas dahulu, barulah kita hormatkan kebenaran kita. Di sini juga nanti bila sampai pengundian 26 hari bulan, kita akan di sini. Mari kita berdiri. Terima kasih. Ini Kalina. Ini Kalina. Ini Kalina. Perikatan Nasional. Itulah lambang kita. Perikatan. Ini Kalina. Ini Kalina. Sekali lagi terima kasih kasih bunga itu musik. Ya, ini Kalina. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Dr. Jeffrey Gitingan. Ingin saya bertanya kepada tuan-tuan perempuan, kita akan undi nomor berapa? Nomor berapa? Nomor berapa? Itu dia. Dan kita akan teruskan acara kita pada hari ini, yaitu satu kabar yang cukup baik, satu penyatuan yang kini mulai terlihat dalam kepada kepimpinan STA N39 Tambunan. Dengan ini saya menjemput yang berbahagia Saudara Justin Alim untuk naik ke pentas bagi penyerahan borang kalian dan seterusnya menyertai STA Sabah Tambunan. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan yang berbahagia, Tuan Justin Alim sebenarnya adalah mantan calon Pati Warisan Sabah pada tahun 2018, menentang kita pada PRU lalu. Datuk di tengah kita. Ini dia penyerahan borang daripada yang berbahagia Saudara Justin Alim kepada Presiden STA Sabah. Tahniah diucapkan, semoga penyatuan kita di bahagian Tambunan akan terus utuh. Dan seterusnya saya ingin menjemput Saudara Justin untuk menyampaikan sedikit ucapan beliau. Tuan-tuan perempuan dipersilakan duduk. Terima kasih saudara pengacara majelis. Salam Perikatan Nasional pada semua rekan-rekan, terutama sekali saya tujukan kepada yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey Gitingan sebagai calon dan akan memastikan kemenangan Patista di kawasan Tambunan. Baru kemarin saya dapat berhubung dengan Dr. Jeffrey. Saya bilang, bolehkah saya pergi dengar besok ucapan dokter di Dewan. Dia bilang dipersilakan, boleh. Jadi kawan-kawan yang lain dengar,
Jadi pada malam itu diorang sama-sama pergi rumah isi borang. Ini gelombang pertama baru 30 lebih. Ini saudara-saudara yang terdekat yang dulunya mengundi saya, dulunya mengundi PBS, tapi mereka pada kali ini akan bersama-sama memperkuat, memperkasakan STA, memastikan Dr. Jeffrey menang. Ramai kawan-kawan di sana di warisan yang akan turut serta mengikut jejak langkah kita ini, memperkuatkan lagi pasukan Perikatan Nasional di bawah pimpinan Dr. Jeffrey di kawasan Tambunan. Jadi saya tidak ingin memanjangkan cepat ini, tapi marilah kita sama-sama pada kali ini berganding bahu, berpegang tangan, memastikan kemenangan Dr. Jeffrey Kitingan di kawasan Tambunan. Boleh? Saya pernah lawan dia. Kami ini berlawan di dalam badminton kah, game kah, berlawan dalam parti kah, tapi kami masih kawan. Kali ini saya menebus permusuhan sementara. Saya akan bersama-sama dengan dia, sama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk memenangkan Parti Perikatan Nasional di daerah di kawasan Tambunan. Terima kasih saudara-saudara sekalian. Terima kasih saudara Justin Alif, dan kita akan menyaksikan penyerahan bendera STA Sabah kepada saudara Justin Alif untuk hibahan umum. Dipersilakan. Sekali lagi diucapkan selamat datang ke Parti STA Sabah saudara yang berbahagia Justin Alif. Ini dia lambang dan juga genggaman kesatuan di daerah Tambunan. Yang pasti kita akan terus memenangkan Dr. Jeffrey atau Dr. Jeffrey di Tambunan. Terima kasih diucapkan. Dan selain itu kita telah ada rombongan daripada Moyok yang diketuai oleh saudara Marshal Linus Motium, yang juga ahli majlis tertinggi STA Sabah, yang mana rombongan beliau turut hadir ke sini untuk memberikan sokongan penuh kepada YB Presiden di N39 Tambunan. Mana itu rombongan daripada Moyok yang diketuai oleh Tuan Marshal Linus Motium. Terima kasih. Dan sebelum itu ingin saya menjemput saudara Saudin Pangeran Rahmat untuk naik ke pentas dengan ucapan ala-aluan. Beliau adalah bekas ahli jawatan kuasa PBS N32 Tambunan. Dipersilakan. Yang hormat Datuk Dr. Jeffrey Datuk Kitingan, Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia, merangkap Presiden STA yang juga calon Patista Perikatan Nasional N39 Tambunan. Beri tepukan kepada calon kita. Kepada semua ahli jawatan kuasa bagian STA, jentera-jentera pilihan raya yang telah pun ditubuhkan baru-baru ini, tuan-tuan dan puan-puan, dan sekali lagi saya ingin merakamkan setinggi-tinggi tahniah dan welcome kepada sahabat lama saya yang baru hari ini, dahulu dan sekarang, saudara Justin Alif, yang merupakan salah seorang pemimpin yang disenangi, disanjungi juga di daerah Tambunan. Berjuang bersama-sama saya pada masa dahulu, tetapi kami berpisah sementara. Dan hari ini
kesatuan kita telah menjemput beliau untuk bersama-sama berjuang membantu kemenangan Datuk Dr. Jeffrey Datuk Kitingan. Saudara-saudari sekalian, sebenarnya saya sendiri telah terpanggil untuk membantu yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey Datuk Kitingan pada pilihan raya kali ini atas semangat kesadaran saya sendiri. Bila saya melihat percakaran antara pemimpin-pemimpin yang ada di negeri Sabah ini, saya telah melihat cuma ada satu orang sahaja, yaitu wakil rakyat di Tambunan yang telah kita pilih, berani, lantang, tenang, berjuang untuk berjuang demi rakyat negeri Sabah. Semangat perjuangan beliau ini menusuk kalbu saya. Walaupun beliau berbagai fitnah, tumahan, tuduhan yang telah dilimparkan oleh beliau, beliau terus berjuang kekal untuk rakyat negeri Sabah. Ini dapat kita lihat berkat sokongan, dukungan, serta undian tuan-tuan dan puan-puan semasa pilihan raya yang lalu pada 2018. Tuan-tuan dan puan-puan, kita menilai pemimpin bukan kerana rupa, bukan kerana tinggi, bukan kerana rendah. Kita melihat bagaimana pemimpin-pemimpin yang ada sekarang ini dihormati, ditakuti, digeruni, disegani oleh pemimpin-pemimpin yang lebih berada di atas. Contohnya, tuan-tuan dan puan-puan, beliau disenangi, dihormati, digeruni oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Tuan-tuan dan puan-puan, satu saja kursi sah di parlimen oleh sebab rasa hormat, rasa penyatuan yang boleh dibawa oleh Datuk Dr. Jeffrey di negeri Sabah. Beliau mendapat jawatan yang sepatutnya kita miliki di negeri Sabah. Kerana apa? Kerana kerajaan persekutuan masih mengiktiraf perjuangan Datuk Dr. Jeffrey. Kalau ini kita nampak, kenapa kita di Tambunan tidak mengangkat beliau di tempat yang sepatutnya? Tuan-tuan dan puan-puan, apabila bercelarung kerajaan negeri, beliau adalah kingmaker, dikejar ke sana ke sini untuk dibawa membentuk kerajaan, tetapi beliau tetap berpegang teguh kepada sebuah kerajaan yang akan ditubuhkan untuk berjuang pada rakyat negeri Sabah. Kita melihat ini, tuan-tuan dan puan-puan. Saya memerhatikan begitu lama. Minta maaf Datuk Dr. Jeffrey, mungkin saya lewat untuk bersama-sama. Tapi hari ini, insya Allah saya janji, saya akan coba memasuki kawasan-kawasan yang Datuk Dr. Jeffrey pernah tewas dan tidak dapat bersama pada pilihan raya masa lalu. Akan saya pastikan sah menang di kawasan tersebut. Untuk itu, tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi, ayo kita terus laungkan sah, kita teruskan perjuangan kita untuk membantu Datuk Dr. Jeffrey menjadi wakil rakyat sekali lagi pada pilihan raya kali ini. Sekian, wabil taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kalilah. Sekian dan terima kasih. Demikian dan terima kasih dan syabas kepada saudara Saudin untuk dalam jentera kami, yaitu EJK Indom. Beliau mengetuai Muslim Task Force di N39 Tambunan. Di sini kita juga di sini kelihatan juga wakil daripada Bersatu Geniau. Mana Bersatu Geniau? Itu dia di belakang. Terima kasih atas sokongan dan kehadiran Anda. Dan maka berakhirlah sudah kita punya upacara pada hari ini. Dan marilah kita sama-sama berdiri untuk menyajikan lagu Star dengan penuh semangat. Tuan-tuan dan puan-puan.
Terima kasih diucapkan kepada